Minta izin, Bang. Minta mari ni, ha. Abang ada, awak lah minta izin ka abang. Jan tingga lo siko, Bang. Biar awak lah minta lo ko, Bang, tingga lo siko, kacau, Bang. Tutup, eh. Tadi pariang, Kak, makan, Kak. Bajawab terus, Bang. Bajawab terus, Bang. Biasonyo, biasonyo kok karing, Kak. Ini lah kosong. Marilah, Bang. Abang ni poak je dulu kalau kompresor, kalau jatuah ni bangi, Bang. Kini lah barisi ni, Bang, lengah-lengah yo. Payah je laki-laki ko. Bodoh je ni. Biaso kan kareh kadang bangkak tu. Pagi ni pun ado kosong ha. Lah masuak tangan. Masuaklah. Iko kamera canggih, eh, ko yo, Dek. Ya Allah, ini kerambang. Allah. Tah, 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 tah. Bunyi-bunyi, Kak? Hah? Iyo, pas manarik tu. Lutfi Hasbi Herman, tolong duduk. Astagfirullahaladzim. Dah. Agak gitu dia. Sakik, Kak? Sakik, Bang. Sakik, Kak? Sakik, Kak? Sakik, Kak? Santai lah. Santai. Ah, lupo awak di ni, Bang. Alah, mari, Bang. Mari, Bang. Hah? Kulera dah, anta japuik, eh. Nah, kecil, barang. Ado, ya, lah. Mat Ucet. Allah. Ah, wah, punya lah, japuik kau. Oh, iyolah. Oh, iyolah, iyolah. Nah, ini. Angin dengan Mat Ucet bertanya daerah mana? Agak lapang. Oh, iyo, lapang lah. Kalau jilbab kalau sampik, payah masuak kapalo, Kak. Masuak dah? Iyo, iyo. Masuak dah. Masuak dah. Masuak dah, Pak. Tagak dah, nah. Satangah bayia dah. Sapo? Sapo nak gaji dah? Mau dah. Ya, terus. Siul tu kurang buka tu. Ni ada orang buka ni tak buka kan? Aman nggak? Minta izin siul ka abang tadi. Iyo. Izin abang ningga siko tu. Nembok pulang liak. Ningga baliak, teman-teman. Yang khusus barubek. Urang mantawik asli. Kalau untuk saat kini, asli dari niniak moyang, eh. Tapi kalau nan asli nah dulu rimbo ni. Ya, untuk saat ini, urang Mentawai. Baru saja. Pasang ko kacang kareh. Jadi ganggu jin. Nah, dari barapo lamo, Kak? SMA. Dari 2011, kini dua ribu bara tu? 21. Nah, lah banyak urang ubek. 2 tahun. Lah bara gitar-gitar urang, yo? Lutfi Hasbi. Ndak taituang lai doh, Bang. Diganggu jin, masuak ka batang tubuahnyo, siap tu nyo nikah. Ah, nikah jo iko, nyo sadang hamil kini ko, barapo bulan, Cit? Lah 6 bulan. Manyakik sagalo, ibaratnyo, manalan apo pun ndak taraso ka dalam. Taraso jatuah. Ya, alhamdulillah, ini yang bangkak lah ilang, nan jin lah masuak moto. Iyo, samo masuak lah tu ka moto. Bapindah ka Secang langsuang prong. Nah, tapi walaupun ringan badan, namonyo ubek tu disambuang untuak marasiahan jaja. Eh. Baruso. Bara pai Pak, Bu? Lima. Lima. Pas di iko bana. Di salo nan duo tu kan ado tulang. Salah lah di. Dia rasa gini sakitnyo. Ndak, memang dia gini. Dia rasa, kalau dah lagi dia. Tibo-tibo. Nah, itu salah kak tu. Apa minca, Pak? Oh, sakik kapalo bana apo? Nah, pingsan di jalan, di anu. Pingsan itu. Nah, saya kalau sudah makan, di hotel mana itu, saya makan, terus di mana aku yang nggak saya tahan, kan? Allah, apalah. Nggak bisa, itu. Ndak. Ndak, ndak bana galak tu. Alah, Sakali nak lah, biasonyo kan tata taraso. Acok, bagini tu lah sakali. Sedang balon, sedang makan. Ado lapehnyo. Anak sia? Nyalek, nyalek. Nah. Masalahnya katiko sakik, saya tarasonyo kalau mau di Kini ko ado bedanyo, lapangnyo. Nah, itu nan ditanyo, kan. Panjang kan? Abih ko nyo nak tahu kini rupo bayar carito baso inyo situ. Ha, tu model urang tu. Iko-iko ni awak tanyo itu. Karingan raso nak. Ha, panyambuang tu kan. Tidak, Kak, tidak. Ini Kak di pagar tu. Udah sekian lamo udah diganti. Mahkamah aja nak tentong urang. Kasa aja ni, kasa, kasa. Tu nak talok, ya, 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 nak talok, rukiah nak talok. Iya, dia ketawa itu. Iya. Nyo, jin ko dulu nan hebat pado urang marukiahnyo. Iya. Hebat lah nyo pado urang marukiah, nan diaja urang tu. Dibantu lo urang ko salah urang ko. Ya. Bismillah. Allah. Allah.